بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان على مقام الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وصحابته الحر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Wadjema zangu wa kiislamu, ngarimbushuriyaoni usiku wema wa khair, na uomba Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, ike ho mahala nikao ndo mlio, nganyi harumwa hawa ya aman, na hawa ya iman, بمشيئة الرحمن. Na uomba Mnyezi Mungu subhanahu wa taala, yadjaaliye ke ngambitsao tumu ndjema ya khair. Watukufu wa Islam, rihundrana harumwa yala makati ikao si uparisana, harumwa o mpango wahatru ikao ndo rautsunguwa, ridje rienshi harumwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na nde namna yalazimishiwa ye Muislamu yatsanganye zenyi hayati mbili zahahe zinu, ikao ndo yaumbwa harumwa izo, ndo uhayati wahahe wa dunia, no uhayati wahahe wa akhira, yazilele, yazivirilie, ye maudu yahahe yadje yenshi ndro, insha Allahu taala. Watukufu wa Islam, baada raenshi harumwa zenyi hayati zahahe za akhira, holiho ndo usoma ya dju ya Mnyezi Mungu, no urumia ye dini ya Mnyezi Mungu namna ikao ndo yandzao, ngasi harumwa o upande wahusu ye dunia, ikao iyo ikahudja, ikaye mazraa, ikaye ndima, ikaye tumo la utuma ye akhira yahe Muislamu. Harumwa episode yapvira, rionese namna ikao ndo mdrume yadjoka ufanya hata yapange akhira yahahe pvwamwedja ne mdrumshe wahahe. Ne namna lazimishiwa ye mdrume yapange akhira yahahe ha urumishiha o wana wahahe ne mdrumshe wahahe. Harumwa ye episode yinu watukufu, ngaridjo rionese e namna mdrumshe yabidi yatume ye akhira yahahe hosoni mwe mdrume wahahe, au harumwa o msaada wahe mdrume wahahe. Watukufu wa Islam, Mtrume alayhi salatu wassalam haronesa hadithi ikao hadithi iyo yo nuru ala nur, hadithi ikao haina mwanamshe wa dini yaishiliya, basi yetsokana furaha, basi yetsozidi iman, basi yohumbuliya milango mindji ya kabisa. Na nde hadithi ikao yonesa ndrongoo ikao eke mwanamshe wa kiislamu hazidjuwa, hazifanya, ngazidjo humbuliya e milango minane ya mbepvoni yende yandjiye. Eze ndrongoo izo ndazi, urambiye bo fundi. Watukufu wa Islam, bwana Mtrume alayhi salatu wassalam ngurambiyo ukana hindri, إذا صلت المرأة خمسها, o wakati ikao nde mdrumshe wa kiislamu yahifadhi ze swala ntsanu za usiku. Ai bimaana ze swala ntsanu za usiku yazihifadhi, yaziswali wakati wahazo. Baada yapvo yarenda, وصامت شهرها, yadjimiza ye tsumu ya Ramadhani, yaifungao, yatsoha maondro tsawa wekao, ye tsumu ya Ramadhani yinu, ngedjo iwaparisa ukana ngwarendao, ngwailwao tsumu ya mwaha juzi, na tsumu ya mwaha djana, na tsumu ya mwaha tsauwo yatsuifunga, watsina udhuri itsokao yontsi, au hakana udhuri makati yao, sho wakati ikao ndo udhuri waroha ha négligé. Basi, e mwanamshe uvumbulwa pvanu wananya nde mwanamshe ikao hahifadhi ze swala ntsanu za usiku, hauziswali zinyakati zahazo. Baada yapvo, وصامت شهرها, hahifadhi ye tsumu ya Ramadhani, hahuifunge namna ikao ndo Allahu tabaraka wa taala yamamrisha. Kazidjahisa yapvo, harende, وحفظت فرجها, baada yapvo hahifadhi e wazi yahahe. Ai bimaana yila irdhi yahahe, e sheo shahahe, kadja trompe mdrume wahahe, kadja subuti yarenge sheo shahahe, yashonesa mdru sawa ne mdrume wahahe. La, wa inama ye valeur yahahe, no utukufu wahahe, haurantsiza ukana unu wahe mdrume wahangu. Unu, yani mahala nikao nde mdrume wahangu yadjoka usoulager ze désir zahahe. Idhan, eka hashindi ha assurer janibu iyo wadjau, katsidjo wandru washe ikao ngwaona wandru waume, sha pvamwedja na yapvo ngwaona hawarashihiwa mabavuni, ili hautsaha wapange ye dunia yahao harumwa maaswi na ufisidifu, والعياذ بالله. Baada yapvo, Mtrume hakautimiza ukana, وأطاعت زوجها. Baada ya mdrumshe yahifadhi ze swala ntsanu za usiku, ne tsumu ya Ramadhani, yahifadhi ye wazi yahahe, hatekeleza ndrongoo ya saya, hatwii ye mdrume wahahe. Idhan, eke mwanamshe Hashindi ha aswire ze ndrongo izo, hatwanye mdrumme hahe, eke mdrumme hahe hamuamrisha ndrongo za halali, ndrongo za kheri, ye humdjibu. Katsidja wandru washe tsawawo, eke mdrumshe, eke mdrumme hamwambia ukana bo mdrumshe ha, baki pvanu leo, baki ho dahoni, ufanye kadha wa kadha, ye udjibu amba ukana bo mdrumme ha, we roha ne tsoroha, riredjei ridje rikaze deba. Mdrumshe wa dini, mdrumshe ikao ngena ye swifa ikao nguhutadjio yakane swifa ya salah, swifa ya wema, ili ye akhira yahahe ipangihe harumwa ye twaha ye mdrumme hahe, ye kadjwambie mdrumme hahe ukana we roha ne tsoroha riredjei ridje rikaze deba. Non, ye utwaa wakati ikao ndo ya amrishiwa, izo ikao ndo Mnyezi Mungu yalo radhi nizo, na ngamtrio mna gubu yapvo. Haukana, ngapvo wandru waume ikao ngwa abuseo, ikao ngwandzao warende wandru washe hawo ma esclave, ili wadorenda, wado warumisa harumwa ndrongo ikao Mnyezi Mungu katsi radhi. Ni wakati ikao bo mdrumshe wa kiislamu, ye mdrumme haho yadjo huamrisha harumwa ndrongo ikao ngizo za haramu, ye sharia ngashuhambia ukana hindri, لا طاعة لمخلوق لغير الخالق. Ye sharia ngashuhambia ukana bo mdrumshe, ngawe na droit, ngawe na droit harumwa djikuyu ya ukana utsitwii haina ndrongo ikao ye mdrumme haho ngudjo huamrisha, eka ngazendao kinyume ne ze amri za Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Mfano, nde mdrumme ikao ngwandzo yendelee mdrumshe hahe ho dingoni, wakati ikao ndo usilamu waharaza ukana ngiyo haramu ya ukana mdrumshe yendelewa ho dingoni. E mdrumshe ngawe na haki umwambie mdrumme haho ya ukana tsidjao, be sha ngudjo hambia ukana kutsunandza, be sha ngudjo hambia ukana ngamdjo enda zangu, ngamdjo fanya kadha, ngawe na haki urefize, haukana iyo nde haki ya kisharia. Idhan, izo ikao ndo Mnyezi Mungu yalo radhi, e sharia ngashuhambia urende utwii. Izo ikao ndo Mnyezi Mungu yatso radhi, e sharia ngashuhambia ukana ufahamu utsizifanye. Yo nde mana ikao ngaridjo hundra ya ukana harimwa ye mifano yaho wandru ikao ndo wabushiriwa ne mbepvo na ona moyo, ngapvo ye hadithi ikao sontsi pia ngaridjuwao. Nyontsi pia wandru washe ngwaidjuwao ya ukana, miongoni mwa ze ndrongo ikao ngazitsongezao mdrumshe hahundru ye mbepvo yahahe, randzi nda hunu duniani uhaswili kiyama, basi miongoni mwa izo ndo ukaya harimwa ye twaa ya Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Watukufu wa Islam, rambilwa hadithi ya ukana, ngapvo mdrumme ikao haka hwenda msafara. Baada yapvo hahulu ye stock, hahulu ze shahula, hahulu zindru, hahantsi ze mdrumshe hahe, hamwambia ukana, bo mdrumshe hangu, utsiroha harimwa le daho linu, ila ndo wakati ndjo uredjei. Baada yapvo mdrumme haroha, sha ye mdrumshe baada mdrumme hahe yaroha, pvwadja ndrume ho dahoni, idje imwambie ukana bo mdrumshe fulani, e mbaba haho nge mwade, mbaba haho yahuza nge mwade. E mdrumshe hadjibu ye ndrume iyo, hamba tsina udjuwa uroha harimwa le daho linu, pvwatsina ye idhini yahe mdrumme hangu. Hauka e mdrumme hangu haka uroha, haniamrisha nitsiroho dahoni hunu, yapvo tsina udjuwa uroha, pvwatsina ye amri yahe mdrumme hangu. Baada yapvo pvwadja ndrume ya saya, idje yambie mwanamshe ukana mbaba haho harende, owade uzidi, owade uheya daraja, kudja wenda wamwona, e mdrumshe hamba ukana tsina udjuwa, pvwatsina ye amri yahe mdrumme hangu. Yende wa daraja watukufu, e mdrumshe wakati ula, yamba kana udjuwa, mbaba hafu, hahosiwa, havaziwa, hadziwa, pvwatsina ukana ye mdrumshe, au rambe mwanamshe, hende haono mbaba hahe. Eka wo ndo kikomori, wandru wamba kana hindri, wo mwandza shonga, wo haumwa radhi, kodo, epvanu we hatsokana mo hata, ha? Ye mdrumme, mbaba hafanyisha mwade hata hafu, hata tswenda yamwone, e inu dini ndri? Ye unu udja ulanda u, zo ndizo zadjwambwa harimwa Komori. Hauka si wa Komori, yo ukandziro ukana rende harimwa e sivuzi harimwa e kweli. Yo ukandziro ukana leo yinu rirumie ye dini. Sha mwanamshe ikao haka udjuwa e valeur yahe mdrumme habaki. Baada yapvo ye mdrumme halawa harimwa msafara, hawaswili ho dahoni, o wakati ye mdrumshe yamweleze zo ikao ndo zadjiri, e mdrumme haono kana ngiyo bizarre. Harambiyo hende haono Mtrume alayhi swalatu wassalam, hamweleze zo ikao ndo zadjiri. Na mwishile djawabu la bwana Mtrume alayhi swalatu wassalam. Ili haina mwanamshe yaelewe e namna bidi yapange akhira yahahe. Mtrume alayhi swalatu wassalam hamba ukana bushiri ya kheri mwanamshe uwo holiho nde twaa ikao ndo yaifanya hosoni mwaho bo mdrumme. Mtrume alayhi swalatu wassalam onesa ukana mbaba hahe ikao ndo yahafa uwo, hafanya ndrongo yakaubidi yende mroni. Sha hasibabu yahe twaa yahe mdrumshe uwo hosoni mwe mdrumme hahe, yika sibabu Mnyezi Mungu hamghufirile madhambi, Mnyezi Mungu hamsamihi, hamtriya mbepvoni. Idhan, izo pia ngizo harimwa ye twaa yahe mdrumshe wa kiislamu, hosoni mwe mdrumme hahe wa kiislamu. Watukufu wa Islamu, ngapvo zindji za hamba, ngapvo zindji za hweleza, holiho nde namna lazimishiwa ye mdrumshe wa kiislamu yapange akhira yahahe. Sha ngamdjo timizi harimwa ze ndrongoo zinu. Hauka leo yinu, ye mdrumshe katsushinda yafanya, yaani yafanya différence, yapvimisa baina ze haki za mbaba na mdzadze ne mdrumme. Ngapvo wandru washe ikao ngwalolwao, sha badala ukana wakentsi harimwa ze amri zaho wandru waume hao, ngwendao heze amri zaho wadzadze hao no mbaba hao. Iyo mwando mongoni mwa ze ndrongoo ikao, eka mdrumshe hazifanya, ngazimbeho harimwa khatwari. Haukana hindri, o wakati ikao nde mdrumshe yaroha harimwa ze dhwamana za mbaba hahe na mdzadze hahe, yandjia harimwa ze dhwamana zahe mdrumme hahe, e mdrumme nge prioritaire ya ukana yaishiliwa. Na yo tsi fasira ukana leo yinu, mbaba yatsangaliwa, mdzadze yatsangaliwa, hasha wa kalla, wa innama ndo upviriya ye usra ya kiislamu yenshi harimwa amani na kheri. Watukufu, harimwa ye épisode numéro 11, ngaridjo hudja ronese wadjau e namna lazimishiwa mbaba na mdzadze wasaidilane ili warende wapange akhira yahao waili nano wana hao, ili wandjie harimwa ye aya Mnyezi Mungu yamba ukana hindri, enyi wandru ikao ndo mwaamini Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, enyi wanadamu ikao ndo mwaamini Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, na mfanye jitihadi, ranyi, rezi nafsi mwa zahanyu, mzihifadhi no mdro wa jahannama, mdro ikao ze nkuni zilo iho, wanadamu na magaya. Idhan, eka Mnyezi Mungu ariamrisha rihifadhi ze nafsi mwa zahatru, no wana hatru, no wandru washe hatru, no mdro wa jahannama, apvo ngeandzao jitihadi. Yo nde mana ikao sontsi pia ngaritarajio maudu eka ngarendao mbepvoni, ridungane ndasi na wababa hatru, no wadzadze hatru, no wandru washe hatru, nano wana hatru. Na izo ngazidjo hudja eka rishindi rielewa eza bidi rifanye. Narike pvwadzima harimwa épisode numéro 11, e namna lazimishiwa mbaba na mdzadze wapange akhira yahao ndayo no wana hao, wende wahundrane mbepvoni, insha Allahu taala. Mtsidiwaza, eka nganyina commentaire au suala ikao ngali correspondeo ne darasa yinu ya ukana mzandzihe harimwa commentaire, ili ridje rishinde ri évoluer harimwa mipango ikao ndo idjao. Mtsidiwaze tsena ho aimer ye page, insha Allahu taala, na ne chaîne ya YouTube ikao ze darasa zontsi pia ngizo iho. Mnyezi Mungu ndo arinike taufiki, yarinike kheri, yarikubalie, إنه على ذلك لقدير. والسلام عليكم.